Dunia dan akhirat. Salah dong. Yang sudah cukup luar biasa. Kita panggilkan Po Ika Amoy. Ya, Po Ika Amoy. Ya, ini dia artis yang sudah meledak. Ya, mereka juga penyanyi. Selain bisa nyanyi lagu gambang, mereka juga bisa nyanyi lagu dangdut ya. Ya, Polia nyanyi. Ah, jangan begitu. Jangan Pak, jangan panitia aja. Oke. Cek, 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 Cek. Jackson, Jackson. Cek. Cek, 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 Jackson, cek. Nah, Bang, dia lagi panggil kesini ngapain abang? Jackson, Jackson, cek, Buset. cek, cek. Lenjeh banget jadi lanang ya. Jackson, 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 tukang sejek mabuk koson. Ya Allah. Bang, abang ngomong-ngomong rapi banget hari ini, masya Allah. Mau kemana sih bang? Udah ganteng banget lagi. Bang, mau kemana bang? Ah, Saya lagi mau menghibur orang Cengkareng. Oh, kali mau kondangan. Kalau orang Cengkareng luar biasa, dia rambutnya pada dibungkus. Oh, soleha. Bukan pakai jilbab, bukan soleha. Nah, aku bang. Nutupin uban. Buset. Berkali. Cewek mau dibungkus palanya biasa soleha. Soleha, kalau iya emang bener soleha, tapi rambutnya dong pada putih semua. Lah. Makanya kalau nongkrong tahu diri jangan di bawah-bawah jambu. Ah, Oh, tiba tahu jambu tuh. Oh. Wah, besok nongkrong jangan bawa jambu ya. Iya makanya. Wah, apa? Orang sini sangat luar biasa. Wah, Luar biasa. Sangat luar biasa. Nih kita doain pemain dan pemusik kita masuk surga nih. Amin. Berikut band-bandnya. Bang, Ya. ini banyak banget. Abang mau kemana sih? Bang lagi banget deh. Saya lagi mencari Pak Bini Hud lagi mana ya? Lah, ini yang mana lagi? Iya, iya, iya. Nah, itu dia tuh. Baru ngomongin panjang butut. Iya. Baru ngomongin panjang butut ya. Ah, Panjang banget juga gini, Bang. Nah. Nah. Tuh, sininya ngambek gitu, Bang. Wah, dia mah jangan pakai ngambek. Terus aja lo ngakatin bini orang terus. Jangan ngambek, dia mah kita setrum aja. Dikasih sambal bang, Nak. Ya, ya sini aja Bang joget ya. Gue mah capek banget, kagak entek-entek keliling kan laki gue lagi berdua mau videoan. Cakep. Videoan cekan padahal laki gue udah entek aja. Udah capek banget gue sampai keburu-buru sakit. Malam kita nyuci, siang kita nyuci. Iya. Ditumprak sama laki, balik kagak kok. Masya Allah kok. Kita digoyangin doang, bekangkang doang sama laki kok saban hari. Ya Allah, siapa banget ya? Kalau ada bapak gue marah, dulu pulangin aja keluarga. Ya itu mantap bisa ngomong kayak gitu. Kobak, Udah lama kagak dikobak-kobakin kita ini. Udah otek banget tadi. Iya, Udah pada, udah. udah pada. Ah, kita nyanyi aja yuk. Udah lari udah gila. Ah, kita kan mau kondangan.